Ansar, Ansar. Hah? Ansar. Babak pertama ini tuh. Kedua. Babak kedua. Gagal. Masuk ya. Kasih kaka sa, Ade, kasih kaka sa. Kasih kaka sa, Ade. Sabar. Ini paksa lawan, kasih. Bola. Kasih saja. Naik, kasih naik. Sabar, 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 ini saja. Bola babanting. Pake bola lama, Bu. Santai. Mana ini? Mana sih? Iya. 0-2-2 tadi. Dorong sudah, kaka, dorong. Wasit. Pergantian pemain Power Boys 05, masuk Limes nomor punggung 9, keluar Limes nomor punggung 5. Lagi, lagi. Seng, jang over tadi. Kas kaluar dolo, manajer. Balong abis. Waktu semenit ini. Masa? Dari tadi? Iya. Ini partai pertama ka partai kedua? Pertama. Emang kita taru Power Boys jam bagini par apa lo? Ko taru jam ke-4, ke-5. Iya. Barang Jino abis ini pi maeng di Paspel, maeng semifinal. Sabar, tenang. Riki lai, Riki lai, gol. Let's go. Let's go. Cepat, cepat. Ya Allah, gol. Bisa 3 menit, 2 menit, cuy. Kah? Naik ka tengah, naik ka tengah. Masuk balik ke sini. Balong. Tadi waktu barenti mo. Gol ini, gol. Habis, habis. Wah, sama kuat sih soalnya. Dari setengah mati. Wasit deh, tarik itu. Wih. Ya. Kasih lai dolo, kasih saja, kasih. Susah dong batumpuk di blakang, banya sana. Ini. Apa lai? Ih, sabar. Seng ada orang. 2 menit lai. Hah? 2 menit lai. Oh, ini sih. Cepat, Alex. Ah, mati Ali, ya. Oh, ini, ini, ini. Kartu wasit. Ini wasit mo cabu kartu. Wasit jang tiup sadiki lai. Wasit jang tiup, wasit ni. 15 menit lai. Masih ada 17 menit. Ayo, Adi lama, eh. Kasih sudah, eh. Sabar.